Helo, Ysgol Plas Coch, Lewys dwi'n canu ac yn chwarae gitar i'r band Lewys. Da iawn chi am ddathlu Dydd Miwsig Cymru eleni. A diolch yn fawr iawn am ddewis dan y Tonnau i fod ar rhestr fer un o'ch hoff ganeuon i ddathlu'r diwrnod. Dwi wedi clywed bod chi wedi bod yn cael go ar un o'n fideos cerddoriaeth ni, a gewch chi weld cwpl o glipio rwan. Felly mwynhewch dan y Tonnau.